do, athema, mane phong kachesong ke ilitum arpong turpin si hang nangpo, longle tik si itum hang nangpo pulo ke. Lasi neli pangbar damlo, ehem ipi ipo sodet pulo tangte, tangka ave pu amat itum lang thongphri mati. Ehem longle chejor chot seta, chelong chainong, pima kedo-an. Itum thengpi thengphrang chejor et seta itum ke keso kelang pameji aphan itum bor-ipo. Ipi ipo aphan sodet pulo tangte. Son thakthak si non ipi longri kechepejokji aphan. Laso keche kebe amen ingthan nangji pu laso kemang kapaplengji aphan ke kopilo tu neng ke. Epran ma, ivi ma, iphik ma, kopi pen ma ketu neng ketudet nangpo. Seta laso kemang kepleng nangpo. Lasi non la long walk dambom penta la Karbi Anglong dam chetangdet pen aphi anta Council kachari atum rat aphan kachinghonji, kachelana thekji angring chepaklang thekthelang pulo tangte angdeng kaprek sitame ingtui muchot akachesong ke lake deng nangkokpo. Dengpo. Lapen rat det sitame lake chesik deng pen kedo-i aphansi itum ahin pen chungrilo. To, long walk to justice, matangte keche kebe parok amen ingthan thektik, keng pen kedam pu labangso akachesong, pini dak Nilip akengri itum kengpak Rongsibi an abangke lake ni phokep ra nerkep tadi. La-an kepleng, non keplenglo jo, dak, non ta apor ke jo jirlo lo jo. Jirlo non ta 12 peng aphan ke minute 15 vetlo. La-an apor sitame dak Lindong Rongpi arong along tame, dak ove kimi tina sinet lapen rong asar ta do, alanglitum dak nangchetongdun pen ning nangpathedun ke lake lapen anpar itum ning kangsam kelong thai avedo. Lapu-an rat det kachetu ajo jirlo anta. To, lake ning ke-oi pen vang lilo ke di, lake ning kangsam pensi vang lapu-an ke, lasi lake isi rat kachetu angthek lo lapen itum rat ase angtong non ke nangthepo. Laso media akar ke ansi thepo pu angthek lo lake lasi. Laso rat kachetu le kedolo putangte lake kemang ta lake kechun, lake klardak alam lo. Lasi non itum kevang anta pini okpran keheno puke, so hi lason pini kedo he asap asap ke so kedolo seta pini non amat ke ok rengno dak pini pu, klibuk la-an ke non amat ke avelang. Lasi lapen, monit atum nangpasiksakdun lapuson ta nelitum ahin pen theklonglelang. Si non la ni phokep ra nerkep kevang an sitame rat ahirjume thetan, laso nangchehokdun, laso ning nangpathedun ajoine si nelitum lapu-an kevang unlo. Jongsi monit atum, kachetu ave, aning karong ave puson nelitum tovar beng si sang-etpo. Seta lake rat kachetu thedung apotlo, ning kangsam thedung apotlo. Laso apotsi nelitum pini ni phokep ra nerkep an ta nelitum kevang unlo. Lahelo. Lasi neli ke ithi vet lam si kaita pangbar damlo. Mastor komane, lo thanbang komane man ingtung pulo tangte la lo kethan kangtung amonit si man nangpo lake. Jongsi lo than ingtungte pulo tangte mastor thanbang anghoi ke lake churidun nanglo. Lasi non ke, rat apharman klempiji, rat akar-i aphuthak neli klempiji, rat atum keduk kesung neli langji pusi election thodunlo ke di. Non Tuliram Ronghang kehai pen Surjya Rongphar kehai atum ta. Seta non haidet aphi abangke kachesong atum aphan thi thinon, reng rengnon seta nelitum ke laso kachesong aphuthak nelitum ke papengpe pu kaningje ke lake hala lo thanbang mastor a-post ingni tan abangsi neli lo thanthe pu kaningje ateng lo lake. Nangli jongsi arat aso aphan thi thinon, reng rengnon nelitum klemkle pu nangli kaningjeji abang pulo tangte kopisi nangli la rat aphan kachari anghoi along kangni nangponte. Nangli hala ke Rongphar hem anghoi kali mate lake, Ingti hem anghoi, Ronghang hem anghoi kali lake. Dak rat det anghoi lake. Rat aphan, kelana nangji, rat aphan kanghon nangji, halabangso abangphu si dak ke ingni nangji. Lasi pini lake isi angthek lo, Surjya Rongphar kehai jong hele alangli, rat aphan lam than chepakeng pu seta alangli isi angthek chepaklang-etlo. Ne rat aso aphan chinghon ingtungte, chelana ingtungte pu isi angthek lang-etlo. Lake neli kipu alam alangli methang si chepaklanglo lake, neli kipu kalilo lake, alangli methang si chepaklanglo ke ante. Lasi alangli jongsi rat aphan chinghon lang, chelana lang, rat aphan aning parong lang pu jongsi alangli matha pulo tangte, o, nelitum laso rat akemang aphuthak ke nelitum ahin pen klemponpo ho, chingvaiponpo ho, pu-an ke ningje nangji apotlo alangli. Lasi non ta apor dole, alangli hala kedamtang alamthe chokche pu chematha pen chikubir ta eng ne, hala, keklemji aphan aning hanglo pulo tangte lahelo chikubirlo ke ante. Lasi alamthe ningjeje pin ta choklo, seta keklemji aphan ning hang pu alanglitum chepaklang nangpo. Lapen Tuliram Ronghang kehai sitame dak, kachesong atum aphan, kijui pu alangli kipu abang lake isi, kachesong pini det kali ha phukimo pen Karbi Anglong Hemprek apharman bang ko-an ma kachesong apran kedam bang ko-an ma halatum aphan lake anong kejo lapen, isi, kelang plot kelang selet lason mandetlo lake. Lasi kachesong atum aphan aman kipi thekthe puke lake, lata arat aphan kachinghon thekthe, lata angthek lo lata. Hala rat atum kesung si kachesong lo ke di, kopine sungdet pine akar idokok pusi kachesong lo. Halaso along ta kejui pu kipu ke lake, hala rat atum akesung along, rat atum aning arlo amek along ingti ketai thu abisar lo lake. La-an sose pakru thu nangpo abisar mandet lo lake. Lasi lapu-an kamatha thekthe pu abang ke rat along ke si peklang ke dani pulo alanglitum. Jong hele alanglitum ningje seta to klem ponpo ho, chingvai ponpo ho, pu-an ke ningje nang. La-an ke ningje nang pulo alanglitum. Hala aning arlo keter ta hongbar thulap lo. Lasi nelitum non, nelitum rat aphan kachiningri kangtung abang lahelo. Non kachari anghoi along kangni phrong atum ke lake angthin kethe lapen anu kangthong kachekrong atum saisi lo. Lasi non ke la rat aphan keklempi kangtungte amonit si kangni phrong lo apot la klempi ingtungte pin atum aphansi kapaklem nangji pulo tangte lake rat det atum asi angtong theta nangji. Hala karjulongle pu kachekrong abang ta chekrong un-e set an arjulonglok lo jo pu-an ke, itum la-an asi angtong chipethe nangkokpo. Lasi non arong tin abangphutin adon tin ahavar tin alongri tin ta ilitum abang ke lake che kebe parok asomen ingthan nangpo ke elam ke, ke eklai vet ede isi vet nangpo. Party song dhormo chipupepin keduk keplang chipupepin pen la ethe ke itum kadokave ta lake ningje vet nangpo la ethe abang. Keche kebe amen ingthan nangpo la chedon sar nangpo. La chundet aphi itum party chili ra ta labang sungsedet tahai. Jokle hai jokle ingni dam sita lake, itum ok ABC amonit si ingni dampo ke lake. Sita non ke laso angdeng kalidetlo ya. Lasi itum kamatha pasik nangji pusi rat det aphan ta chiningri ingtunglo.